Tallinnas on rattavargused taas tõusuteel. Ülemöödunud aastal varastati siit 539, mullu 388 ja tänavu 747 ratast. Linnaosadest, kust ratas võeti, oli esikohal kesklinn, mis on kolme aasta võrdluses teinud tubli hüppe. 238 ratast on tänavu langenud varastesaagiks. Teisele kohale jäi Põhja-Tallinn, kes ületas tänavu samuti 100 piiri, ehk 125 ratast. Kõige vähem on vargad tegutsenud aga Pirital, 14 jalgratast. Põhilised paigad on ikkagi sellised avalikud kohad, et siis rattaparklad näiteks, kaubanduskeskuste ümbrused, aga ka magalarajoonid, et ka seal toimub hästi palju vargusi. Positiivseks näiteks saab öelda, et trepikodadest on varguste arv kõvasti langenud, et siin siis inimesed on hakanud aru saama, et trepikojas ei ole mõistlik ratast hoida. Kõige rohkem rattaid viidi minema tänavalt. Sealt läks tänavu 247. Parklast võeti 139, trepikojast 111 ja keldrist 102 ratast. Kaido Atspol ütles, et varaste vastu aitab ainult ratta jälgimine. Politsei teeb koostööd munitsipaalpolitseiga. Mupo tegeleb ennetustööga ja ka flyereid ja kleepse. Kohtasime rannas, oli pandud jalgratta hoidlasse, aga ei olnud lukku peal. Siis me panime kohe kleepsu pakiraami vahele, et inimese tähelepanu juhtida sellele. Ja samas on ka olukordi, kus on tõesti korralikult keldrisse pandud, aga kurikaelad saavad ka sinna ligi. Viimasel ajal on hästi palju rattaid varastatud ka maa-alustest garaažidest.